martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodi hami, homa na mangajari hami, asa takas sutangiho kami, jala takas hu at tusihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangat dihita sadarion, ima na tersurat di buku Evangelium ni si Markus bidualu ayat 34 sahatu ayat 30. Markus bidualu ayat 34 sahatu ayat 30 ima turpuk epistel tuminggu napa 12 hodung Trinitatis. Tapai huti hukma di rohata hujaha madihita. Laos dijou mana toropi rap dohot sisianna didokma tunasida. Nasa nagiot mangihut tonau diswada hom madirina. Dituhuk masilang natu ibanai diihut ton maaw. Ay nanaing palua hokosana mga gohosado alay na aguan hosa ala niau dohot ala ni barita naulii ido palua hosa. Ay ahama atong gunana di jolma nang liat portibiod diomo alay anggomago do hosana ayaha do natarlehot jolma bahit tubus ni hosana asa molo adong na maila alaniau manang alani hatakipe maradopo bangso pangalakut jala perdosaon laos maila do anak ni jolmai sogot maka tidak koni dinaro ibana di bagasak kasangapon ni amana rap dohot suru-suruan akka nabadiyai ima sahatna. Huria nahinaholongan ni Tuhata molo husukku kita saunari sude do tahe hita napungu dison si ihuton Jesus pasti do sude hita mangalusi ido si ihuton Jesus doaw. Noaeng tasukubema dirita. Jala na perlu tak kasata, aha do na mangojar rohata, aha do na memotivasi hita, laho mangihut to Jesus. Untuk hal-hal yang spiritual kah? Atau hanya untuk sekedar hal-hal yang duniawi? Hita ma mengelusi. Alai manat sotung sanga di dok Jesus tuhita laho maneho bolis sian labukong. Huria na hinaholongan ni Tuhata tabering takas diturpuk jami taon masay karas do hata ni Tuhan Yesus tu si Petrus nama dok laho maneho bolis sian labukon ima na tersurat di ayat 30. Totu adong do alasan ni Jesus ubahen na pola di dok songoni. Ima alasalam motivasi ni si Petrus. Dia maparsalana. Diihuton si Petrus Jesus ala diirim ibana do nabui Jesusi memimpin nasida memberontak laho mangalo penjajah Romawi asabui di pajongjong nasida harajaon na ibaru. Bagi Petrus
Yesus hanyalah Mesias duniawi atau politik. Yesus tidak perlu menderita dan kalah terhadap orang-orang Sadusi dan Farisi. Petrus mau mengikuti Yesus tanpa mengenal Yesus yang sebenarnya, tanpa mengetahui apa tugas dan misi Yesus datang ke dunia. Huria nahina holongan nitu hatta, atik nasong si Petrus ido motivasi kita mengikuti Yesus. Dang taat tusi, jala dang tatada, ise Jesus nata ihutoni. Ido ubain na, de bahuria, adong istilah mogok marminggu, mogok marpilian, dohlan akana asing. Molo ni sukus si pata, elusnya hanya karena masalah sepele, yaitu kekurang simpatikan kepada pelayan tertentu. Mula-hula ma sahala napistar majamita hono. Sian 100 per minggu alai hola 50 doi na mangal nangihon jamita. Sian na 50 hola 25 doi na maparrohahon. Sian na 25 10 tolu do na mangatusi. Mau liate mak, molo adong tolu halak sian na 10 tolui na mangulahon na niatusan na sian jamitai. Alani ima huria na hinaholongan nitu hatta marhite turpuk jamita sadarion naing takas di odol hotuhita asa takas jala sitong motivasi talaho mangihuto Jesus. Atong aha masih patupauta asa sitok kita digoari si ihuton Kristus. Ikotakas do boto ota syarat laho mangihuton Jesus. Ima jati diri ni halak Kristen na tutu. Dia may na perjolo maso ada diri, menyangkal diri, mengatakan tidak terhadap keinginan dan kepentingan diri sendiri demi kepentingan Yesus. Itulah yang disebut dengan menyangkal diri. Di bagasan parngoluota dada lomoni rohata si patujoloon alai lomoni rohani Tuhanido. Dia mai rade manuhuk silang memikul salib. Di somma hita dipaingot. Babua adong do beban dohot tanggung jawab ta. Tujuanna asa toktong ibana marparsaoran tu sileho gugui. Ikot ta ingot do. Silang na di papor sato tuhita mga leho gogo dohot hahisaron. Laos dipangido siyak kita asa ganup halak unang menghindar sian akka beban na di papor sato debata tu ibana. Boydo tabereng songon ilustrasyon. Adong ma tolu halak na mertugas laho mabuan salib. Si A salib na sarupa do. Dohot si B, dohot si C. Jala adong do ditotuhon dalam si tujuan na sida
sabil mamikul salibi. Alai si B mulai maibana berpikir dan menghasut kedua temannya si A dan si C untuk mengurangi beban salib itu. Jala diulahon si bedui diponggol ma salib nai dipapedek ukuran. Alai anggo si A dohot si C dangolo na sida mangului hasutan ni donganna si B. Adorang sotol has tujuan mamolus sada sungai manasida. Dangadong jembatan si paken masida laho menyeberangi sungai. Ujungna merpikir manasida. Asa salib Nabi Nuan Naima dipakai nagabi jembatan di nasida boy menyeberangi sungai. Akhirnya A dan C sampai ke tujuan dengan selamat. Tetapi B tidak sampai ke tujuan. Ala diori ibana ukuran ni salib nai. Huria nahi naholongan ni Tuhatta. Alani ima disungguli hita asa taului nani dokni Tuhani. Maswada hodiri lalu memikul salib. Dijauh hita lahu mangihutok Kristus. Maka porseai jala maka posi ibana diragam ni konsekuensi. Dijauh hita lahu mapabuehon haporseau. Alani dipangidohos siak kita. Jangan pernah menjadi orang Kristen yang rapuh, yang cengeng, yang manja, yang maunya hanya yang enak-enak saja. Bahaya nih, gudang akka persekutuan, naung ibadah di hotel mewah. Ala gudak kepengna, enak, aman, hanya mengurus dirinya sendiri. Mereka ingin yang gampang-gampang saja. Kita harus menjadi orang Kristen yang tangguh, kuat, giat, dan tahan banting. Kita harus melatih diri terus-menerus agar iman kita tetap kuat, teguh, dan kokoh. Atong asa gabe si ihuton Yesus Kristus na tutuhita dauma siya kita ragam ni hakristenon naso tutu. Dia mai didok hakristenon naso tutu na perjolo Kristen penggembira. Ilo na torop nuay. Diguar ibana si ihutok Kristus alai dang sisean. Gabe sahalak pengagum sopola gabe aktivis. Holan penggembira dang gabe pemain. Napadua hudidok Kristen absentia. Najot-jot diguari peminimalisasi hakristenon. Dirajumi say maholat terdaftar di sada huria. Sopola doho madai hinatabo ni parsaora di huria. Laos jot-jot doon diguari Kristen KTP. Napatuluhon Kristen kompromistis. Diihutod do Jesus alay huhut di pa ihut-ihut sibolis. Ringgas do mangideho bukwede 122 ayat tului. Say jo do hutadikod dalam minatigori. Kristenau hape hutodong dalak kamatiani. Jo do diedeho ni alay dang tutu manol soli. Napawaton Kristen masa bodoh. Didok maun Kristen golom ria-ria. Naing saluhut talak Kristen mangargahon mangihuton tu Yesus. Jala ido sikap na rasional, jala realistis. Molo sa patalatay hutod Yesus si unang magolom ria-ria. Sotong marmara hita. Molo tutu hita halak Kristen unang ma si paula-ula. Napalimahon Kristen na statis.
ima halak Kristen na cenderung fanatik buta. Molo hira-hira porlu Jesusi bamartangiang. Molo so porlu bapinadaw ma diri. Huria na hinakolongan ni Tuhata kehadiran ni halak Kristen di Portibion ikosongon ikadilau do. Nang peganupari jala 24 jam mangolu di air asin alai dan gabe asin ibana. Dia tetap tawar. Orang Kristen harus berani tampil beda. Puasa orang dihormati ala Kristen di Indonesia. Ra atik behado ala sotari dabe halubian doh keunggulata songon si ihuto Kristus. Kita tidak berbeda lagi dengan orang kebanyakan karena kita terlarut. Mengapa larut? Karena kita takut menunjukkan iman kita melalui perbuatan-perbuatan baik, melalui iman, melalui buah-buah iman. Huhilala nang peotik jumlah ni halak Kristen alai molo sudehi tapatuduhon parbuye ni haporsiota di sude bidang kehidupan ni bangsoon ra hormat donasida tuhita. Mereka akan mengakui keunggulan Kristus melalui keunggulan hidup kita sebagai pengikut Kristus. Huria na hinakolongan ni Tuhata, kita bisa saja kecil dan minoritas. Tetapi bila kita unggul, kita akan berkelas. Karena itu, tunjukkanlah kualitasmu sebagai anak Tuhan. Kita mesti lebih ulet, jujur, produktif, pintar, sabar, gigih, disiplin, dan dapat dipercaya. Untuk itu, kita harus menyangkal diri, mau memikul salib dan kehilangan nyawa, kehilangan nikmat duniawi, kehilangan keinginan untuk mencari harta dan kekuasaan dengan segala cara. Alani ima, huria na hinakolongan ni Tuhata. Tuhan memberitakan ini kepada kita dalam rangka mengajar kita supaya kita merangkul penderitaan itu. Molotaboto na maoldo dala sidalanan dang tarsonggok behita madalani i. Bila kita tahu mengikut Kristus itu menderita, maka kita tidak perlu lagi takut menderita. Songon edeta na tersurat di buku Ede onom 110 ayat 1 ayat 2. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sude ngolukku di Tuhan Yesus. Ihut tonoku do Tuhan Yesus, dangolo au sumurut be. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madi hode bata para siroha jala pardenggan basa naung patol hasok katam na bedia itu tonga-tonga nami. Di paingot to, disungguli hodo kami Tuhan. Hadirion nami songo si ihut toko, asa margugo kami, manu adahod diri nami. Jala satia mangihut toko, saliling dingulu nami. Asi maroham Tuhan, urupi kami, mangulahu. Nahubar tulomo ni rohami. Amin.